Assem bin te let en dan wurdt heit wer lilk op dy. Ja, ik krijg toch altyd de skuld. Moatst heit ek net ûnnoadich lilk meitsje. Ja, ja. Hey, kom op John, anders binne we te let en seit wer lilk op my. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Mem, mem, ik ha trije sokke fisk fong. Joekos! Ach Ja, jonge, jonges, hartstikke moai. Mar jim binne fierstente let. Gean gau dan boppen, foardat jim heit jim sjocht. Ja. Hey jonges! Wat hiene we no eigenlik ôfpraten? Healwei achten thús net? Ja, mar heit, ik ha wel trije sokke fisk fong. Hâld op mei dat gelanterfant, ja. Hey sis, ik bin by Durk west en moarn nei it katoenplukken gean ik fuortendaliks nei him ta. Hy hat in hiele stapel hout te lizzen en dat moat allegear sage wurde. Dus, dan wit jim. Alwer? Even wat fertsjinje foar de kost. Kinne we wer net fiskje? Hâld asjebleaft op, ja. Gean mar op bêd. En moarn daliks nei Durk ta. Goed, heit. Ray, paksto de jonges net wat te hurd oan? Ach, hâld asjebleaft op. It binne mar bern, hear. Do mei dat gesjong, dêr wurde suertsjes fan, ja. Moat toch kearels wurde, net? Ik set wol even in bakje. No, dat foar my gjin muoite. Jack, wêrom bist oeral sa goed yn? Mar wat bedoelst? No, as we oan it katoenplukken binne, kinst noch folle flugger en datst noch folle mear as my. Do kinst goed leare en do tinkst altyd sa goed nei foardatst de dingen seist. En do kinst sawat de hiele Bibel út de holle. Ja, ik bin toch sik wat grutter en âlder as dy. En ast letter dominee wurde wolst, moatst wol wat fan de Bibel witte fansels. En boppedat, do hast hast alle psalmen út de holle. Dat kin ik wer net. Dat skyt maklik. Fynsto, ik soe net kinne. Jack? Ach, ach, lit my efkes. En dan geane we no lústerjen nei it tsienjierrige talintsje wêr't we noch in soad fan hearre sille, Miss June Carter. Sst, moatst ris hearre! Hey, kin dêr boppe ek in bytsje stil wurde? Sliep even! Ja, ja, no dy twa noch binne no klear. Dy stapels derachter moatte ek noch, hear. Moatte dy ek allegear noch? Ja, Durk betellet ús goed, dus dan moatte we ús wurk ek goed dwaan. Mar ik kin net mear, Jack. Soene jo it fiskje? Ach, stel dy net sa oan. Witst wat, ik meitsje it wol ôf en dan kom ik by dy. Nee, nee, we gean tegearre. Gean no mar, it is samar klear. Oké. Ja, ik sjoch dy sa. Kom jonge, hè? Wat is der gebeurd? Wêrom no, no krekt? Wêrom? Wêrom? Wêrom no, Jack? Jack! Jack! Wêr hasto sitten, hè? Wêr wiesto? Hè? Wêr wiesto? Ja, sis him! Hè? Ophâlde! Ophâlde! Jack! Dat is dyn skuld! Ja! Jack! Jack, Johnny, hearsto se ek? De ingelen, sa moai. Jack, Jack, doch yts! Jack! Doch yts! Neat. It is hielendal neat. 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 Hy kin it net ûntdwaan, Ray. Hy kin, it is syn skuld net. It is syn skuld net? It is syn skuld net? Hè? Nee, it is de duvel syn skuld, hè? De duvel hat my de ferkearde soan ôfpakt. Do bist hielendal neat! En wat moatte we no? Wêr binne jo no, God? Dizze jonge, dizze jonge dy't nimmen noait wat kwea dien hat. Noait nimmen. Wêrom no krekt hy, God? Hy woe syn libben sels meitsje. Ah jo, hy woe dominee wurde. Johnny! Johnny! Doe no, aansten komst te let, dy bus dy wachtet net op dy. Ree! Ree! Johnny! Johnny, doe no! Ik kom al, mem. Oké. Silsto goed op dysels passe, jonge? Sil ik dwaan. Ree, hy giet no fuort, Jack. En pas no in bytsje op mei dat gewear, datst der gjin ûngemakken mei krigest, hè? Hy giet net te fjochtsjen. Woest mei dat ding de oarloch winne miskien? Hy giet nei Dútslân en de oarloch is yn Korea. Moatst dy kant út. Ik hâld fan dy, jonge. Ik ek fan dy, mem. En dan skriuwst wol, hè? Net ferjitte, hè? Jason, ôfkappe. Jackson. Everybody knows where you go when the sun goes down. I think you only live to see the lights of town. I wasted my time when I would try, try, try. Cause when the lights have lost their glow, you'll Jackson, tiid is om. cry, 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 cry. When the lights have lost their glow, you'll cry, cry, cry. Soon Williams, sugar daddy ien minút. will all be gone. And you wake up some cold day and find you're alone. You'll call for me, but I'm gonna tell you bye, bye, bye. When I turn around and walk away, you'll cry, cry, cry. You're gonna cry, cry, cry. You're gonna cry, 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 and you cry. Williams, alone. minút is om. When everyone's forgotten and you're left on your own, you're gonna cry, cry. cry. Henderson, I lie awake at night to wait till you come in. You stay a little while and then you're gone again. Every question that I Kees. ask, I get. Twa minuten, Kees. Twa minuten. Mei Vivian. Hey skatsje, ik bin it. Hey, hoe is it mei dy? Goed. Mar ik mis dy. Oh, ik mis dy ek. No, kom hjir no hinne. Toe je. Ja, ik mien it. Hjir yn Düsseldorf is in moai lyts tsjerkje. Wy soene dêr wol trouwe kinne. Trouwe? Ja. Johnny, we kenne elkoar noch mar krekt. We ha noch mar in pear moanne skarrele en toen moastesto al fuort. No en? Ik wit wat ik wol en ik wol dy. Kom op, Viv. Myn, eh, myn heit seit dat der wat stekjes los sitte by dy. Sis mar tsjin dyn heit dat ik goed op dy pasje sil. En dat we letter gean wenjen yn in grut hûs yn Memphis. En dat we bern sille krije. Hey, en dat ik op 'e radio kom. Kom op, Viv. Viv? Ja? Of hâldst net mear fan my? Oh ja, ja Johnny, ik bin gek op Kees, dy. dyn Ik twa hâld fan minuten dy. binne om. No, toe dan Viv, kom hjirhinne. Ik hâld fan dy en ik wol dy. Kom op, Viv. Dat kin toch net, Johnny? Ja, hoi Viv, ja hoi Viv, bla bla bla, no goeie. Twa minuten lyn wienen dy twa minuten al om, Kees. Johnny! Giest it hjoed echt probearjen, John? Giest echt probearjen om wat te ferkeapjen? Wat bedoelst? No, ik ha juster dyn kofferkeamer opromme en dêr fûn ik allinne mar in pûdsje mei nútsjes en muzykblêden yn. Dan moat ik even terug nei it kantoar om papieren op te heljen. Se binne fêst op dan. Johnny, do dochst al wol echt goed dyn bêst, hè? Ik bedoel, we ha no wol in gesin. We wenje hjir yn in krot, we ha it net rom. We moatte noch safolle dingen helje. We moatte noch dingen foar it hús en foar ús lytse en we moatte noch Viv. klean en... Ik moat de kant út, ja? Komt goed. Ja. Gosje mijne, hé. Hy hat al wol ien fan de minste wiken fan de stêd tabedield krigen. In goeie of in minne wike, it makket by my toch niks út, ik ferkeapje toch niks. Net sa negatyf, hè? Kop derfoar. Witst watsto moatst dwaan, hè? Moatst dy froutsjes in bytsje paaie. Sizze dat se der goed útsjogge, dat se it sa goed dogge yn dy drukke húshâlding. Gelokkich hawwe wy dêr wat op fûn, hè? Wonderful clean doekje. Smelte se, hear, dy frouwen. Ik sil wol moatte, jong, want Vivian dy seach it fan 'e moarn net mear sitten. In jildprobleem. En we ha wol in lytsen ien. Ik fiel dat hjoed lukken giet. Ja, ja, paksto dy kant mar. Dat liket my wat de bettere kant. Dan pak ik dy kant wol. Kop derfoar, hè. Goeiejûn mefrou. Ik bin fan Home Equipment Service en ik ha foar jo in hiele moaie oanbieding. It is it Wonderful Clean. Bedankt. Goeiejûn mefrou. Ik bin fan Home Equipment en ik ha foar jo in hiele moaie oanbieding. It is it Wonderful Clean doekje. Oh, En dat soe. Gjin ynteresse. In goeie dei fierder. Goeiejûn mefrou, ik ha foar jo in hiele moaie aanbieding. Nee, Susan, kom fan dy tafel ôf. Ik bin fan Home Equipment en ik ha in hiele moaie aanbieding. Tommy, net as Susan nei hier lûke. It is it Wonderful Clean doekje, alsjeblieft mefrou. Tommy, Susan, hou nou ris even op. It spyt my, ik ha hjir ek gjin tiid foar. Ien momintsje fan jo tiid. Bern, dy brekke my de hiele tent ôf. It spyt my. Sukses. Heb ik wer. Ja? Goeiejûn mefrou. Wat is it moai waar net? Ik ha foar jo in hiele moaie aanbieding. It is it Wonderful Clean doekje en dat soe yn in húshâlding as jo krekt wat wêze kinne. Dat ha ik krekt net noadich. Bedankt. krije je echt gjin spyt fan, mefrou, hear. Dankjewol, dankjewol. Noch in hiele noflike dei, hè. Zo. Ik ha it net yn my. Wat soesto net yn dy hawwe? No, dat, dat ferkeapjen. Ik bin net sa as dy. Ach, jong. Hoefolle bist kwyt? Niks. Niks. En do? Ja, ik, ik bin alles kwyt. Jonge, Vivian dy docht my wat. Ja. Hjir. Hoechst allinne dyn namme noch mar ûnder te setten. Ja, do hast in lytse, hè? Ik net. Dat kin ik echt net oannimme. Geen probleem. Dankjewol, ik stim by dy yn it kryt. Witst, asto in ferneamde sanger bist, hè? Tink dan ris oan my. Skriuw mar ris in nummer oer my of sa. Danke, sil ik dwaan. Top. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamed I held you in my arms. When I awoke, dear, I must mistaken. So I bowed my head and I cried. You are my sunshine, my only sunshine. You made me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I loved you. Please don't take my sunshine away. I'd always loved you and made you happy, and nothing else could come between. Now you left me to love another. You have shattered all of my dreams. You are my sunshine, my only sunshine. You made me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I loved you. Please don't take my sunshine away. Always loved you, oh my sunshine, my only sunshine. You made me happy when skies are gray. Viv, wat is der? Ik wol nei hûs. Nei hûs? Ik wol nei hûs, heit. Hy hat in baan foar dy yn San Antonio. Dan kinst lyk begjinne. Mar we binne hjir yn Memphis. Myn band is hjir. Dyn band? Dyn band? Dat binne gewoan wat monteurs. Dat wurdt toch helemaal niks, Johnny? Se sitte dêr, hè? Se kinne dy hearre. Ik bedoel, do, do sjongst net onaardich. Mar dat, dat kin toch niks wurde, Johnny? We moatte gewoan even wat oefenje. Dat komt allemaal goed. We gean miskien wol in plaat opnimmen. Johnny, we wenje hjir yn 'e krot. We kinne de hier no al net iens betelje. Dit wurdt toch niks, Johnny? We moatte ús hûs út, John. Goeiejûn. Binne jo eigenaar fan dizze studio? Jazeker. Sam Phillips. Gerald Cash. Ik bin sjonger en ik ha in band. En ik soe graach in plaat opnimme wolle as dat kin. No, dat kin wol. Kost fjouwer dollar. Fjouwer dollar? Kin dat net goedkeaper? Asjebleaft, ik moat myn hûs út. Ast goeie genôch bist, komst by my leven. Betelje ik de onkosten. Hoe lang moat soks duorje? Ungefear in moanne. Moanne? Kin it net earder? Ik ha gjin jild mear, ik moat myn hús út. Kom op, jou my dizze kâns. Kom op! Domme. Moarntejûn, acht oere. Take it or leave it. Moarntejûn, acht oere, wy binne der. Hast nei in begraffenis? We ha in plaatopname by Sam Phillips, moarntejûn, acht oere. Hoi Sam. Zeker. Ha ik regele. Kom op. Flikker dan toch mar. No, lit mar hearre. There are some people who say we cannot tell whether we are saved or whether all is well. They say we only can hope and trust that it is so. I was there when it happened, so I guess I ought to know. Yes, I know when Jesus saved me, saved my soul. Very moment he forgave me, gave me hope, took away my heavy burden. Lord, he gave me peace within, peace within. Satan can't make me doubt it. I won't doubt it. It's real and I'm gonna shout it. I'm gonna shout it. I was there when it happened, and so I guess I ought to know. Hou mar op. Dit is neat. Gospel ferkeapet net mear. En dat is 't? Ik nim neat op wat net ferkeapet. En dit soart fan gospel ferkeapet net. Leit it oan myn gospel of oan myn sjong? Beide. Wat is der mis mei myn sjong? Do leaust der net yn. Kom John, we gean. Nee. We stean hjir ien minút te spyljen en hy wit my al te fertellen dat ik net yn God geloof. Ja, kom je, we gean. Nee, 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 nee. Do begrypst wol wat ik bedoel. Nee. Dit soart fan nummers hawwe we al sa faak heard. Te faak. Krekt sasto it sjongst. Jo litte ús net iens útspylje. Útspylje? Ja. Oké. Spylje mar út. Mar dan wol op in manier as bist krekt oanriden. Bist yn 'e goate belâne. En it lêste liet watst sjongst. Ien liet. Wat minsken as oantinken ha. Ien liet wêrtroch God wist watsto fûnst fan dy tiid hjir op ierde. Ien liet dat alles oer dy seit. Wêr'tst dyn hiele siel en salichheid yn lizze kinst. Soest dan foar dit gospelferske kieze? Dit Jimmy Davis lûd, wat al de hiele dei op de radio te hearren is? Oer inerlike rêst en datst it wol útraze kinst? Of soest dan dochs foar wat oars kieze? Iets echts. Hoe oars dy echt fielst. Dat is wat minsken hearre wolle. Dat is wêr'tst de minsken mei rekkest. It giet net om leauwen yn God. It giet om leauwen yn dysels. Toen ik by de luchtmacht siet, ha ik in oantal nummers skreaun. Ha jo wat tsjin de luchtmacht? Nee. Ik wol. I hear the train a coming, it's rolling round the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck at Folsom Prison. Time keeps dragging on. But that train keeps a rolling all down to San Antone. When I was just a baby, my mama told me so. Always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. And I hear that whistle blowing, I hang my head and cry. I met this rich folks in a fancy dining car. They're probably drinking coffee, smoking big cigars. Well, I know I had it coming. I know I can be free. But those people keep on moving, and that what tortures me. If they freed me from this prison, if that railroad train was mine, bet I'm moving on a little farther down the line. Far from Folsom Prison, that's where I want to stay. And I left that lonesome whistle blow my blues away. Hey. Hey. Wat bist let? Ja. Komst út de kroech wei? Nee, ik kom net út de kroech. Bist dronken? Bin ik net dronken? Nou en, hoe gong it? Hy fûn ús gospel mar neat. Oh. Ach. Mar hy fûn ús eigen nummer fantastysk, Viv. Echt? De earste by wêze man. Earst kreake hy hiel ôf. Sei, oh, gospel ferkeapet net. Toen ha ik ien fan myn eigen nummers spile, Viv. En hy fûn it fantastysk. It moast natuerlik wol in pear kear oer, want ja, der moast wat byskaft wurde. Mar toen stiet it derop, Viv. Echt? Myn eigen plaat. En witst wat? Wy meie on tour. Echt? Great balls of fire! Dames en heren, mag ik nog een keer een groot applaus voor de killer, Mr. Jerry Lee Lewis. Ferjit it mar, jonges. Net ien kin tsjin de killer op. Ja, good evening everybody. In hiel hertlik wolkom op dizze spesjale Sam Phillips Records artystejûn. Ik kin jim fansels in hiel soad fertelle oer al dy grutte nammen dy't hjir jûn foar jim optrede sille. Want grut wurde se hjir, ús artysten, dy't jim jûn in ûnferjitlike jûn besoargje sille. Ik kin jim in hiel soad fertelle oer harren sjongkwaliteiten, mar jim wol my net hearre, jim wol hun hearre natuerlik. Ja, dat tocht ik al, dat tocht ik al. En dan no, dames en heren. Shit, moat ik op? Syn earste single wie in grutte hit. Cry, Cry, Dyn gitaar sit. Ja. Syn gitaar sit. Hey Jill! Hey, kom mar oan hear! Wa hear ik dêr? Is dat June Carter? Hoi Jill, noch in lyts momintsje. Ja, miskien neffens my is dat echt June Carter, hear. Miskien, ja, ik kom deroan hear, ja. Witst miskien ek wannear, June? Ik wol wol Jill, mar ik sit fêst. Do sitst fêst? Mar wêrom sitsto fêst dan? Oan de gitaar fan Johnny Cash, Jill. Bliuw mar kalm, hear. Ik rek it noch mar twa minuten. No ja, sjoch, Jill. It sit sa. It is in fêsthâldend type, hear, dy Johnny Cash. En syn gitaar ek, by the way. Goed nûmer. Danke. Oh, hjir is se, dames en heren, Miss June Carter! Ja, in grut applaus. Jill, ik moat dy wat fertelle. Ik moat it dy fertelle. Ik kin fan 'e jûn net sjonge. Wat fertelst my no? Mar wêrom net? Ik ha strottenholleontsteking, Jill. Ja, jy laitsje mar, mar it is echt wier. Wy hearden dy oars krekt wol hiel lûd razen. Ja, mar doe hie ik it noch net, Jill. Ah ja, doe hie se it noch net. Dames en heren, in grut applaus, June Carter. Ja, se sil daliks noch even foar ús sjonge, mar we gean no earst nei de heren dy't net fan de radio te banen binne. De nije passazjiers on the Rock Train, jou se in hiel grut applaus. Mister Johnny Cash en de Tennessee Four! Ja, dêr is it. Goeiejûn, myn namme is Johnny Cash. Get a rhythm when you get the blues. Come on, get a rhythm when you get the blues. Get a rock and roll feeling in your bones, but taps on your toes. Get your get a rhythm when you get the blues. A little shoe shine boy. never gets slowed down, but he's got the dirtiest job in town. Bending low at the people's feet on a windy corner of a dirty street. Well, I asked him, will he shine my shoe? How to keep from getting the blues? Grinned as I raised his little head, but the shoe shine red. Then he said, get a rhythm. When you get the blues, come on, get a rhythm. When you get the blues, get a rock and roll feeling in your bones, the taps on your toes, get your get a rhythm. When you get the blues. Get a rhythm. When you get the blues, come on, get a rhythm. When you get the blues, get a rock and roll feeling in your bones, but taps on your toes. Get your get a rhythm. When you get the blues. Well, I sat down, listened to the shoe shine boy, and I thought I was gonna jump for joy. Slapped on the shoe polish left and right, think the shoe shine record, held it tight. He stopped once to wipe his sweat away. He said, "Mighty little boy, be you working that way?" Said, "I like you with the big right grin." Kept on the pumping and he said again, "Get a rhythm." When you get the blues, come on, get a rhythm. When you get the blues, it don't cost a dime. Does a nickel a shoe? Does $1 million worth of good for you? Get a rhythm. When you get the blues. Thank you. Oh, wat is hij knap, hè? Ja! Mr. Johnny Cash! En dan nou, ik hier het je al beloofd. Hier is ze echt. Miss June Carter! Jou maar een heel groot applaus. Hey Johnny, goeie performance, jongen. Dank je. Was het wat chips? Dank je. Hey. Precies de niet, maar, maar mooi vest on June, of net dan? Hey. I walked into Honky Tonky just the other day. I dropped a nickel in the jukebox just to hear it play. I didn't have no tune in mind, I didn't wait to choose. Just dropped a nickel in the slot and played the jukebox blues. Cash. Hey skatsje, ik bin it. Hey, lieverd, wêr bist? Dat ik soe kinne. Viv, dit wie ús bêste optreden oait. It publyk gong hielendal út syn dak. Dory. Wat is der? Ach, Rosanna lit ús troufoto falle. It jout niks, lieverd. Hey Rosanna, mei ik har even? Ja, wolst heit even hawwe? Ja. Hi heit, ik mis dy. Ik mis dy ek, leavert. Hey, mar ik kom snel wer thús, hear. Hoe giet it? Goed. Mei ik mem wer even? Johnny, wy hawwe it hartstikke drok en wy misse dy. Ik wit it, ik mis jim ek. Mar ik kom snel wer thús, hear. Ja, graach. Wy misse dy sa. Ik moat gean. Ik hâld fan dy, Johnny. Johnny? Sjoch. Neffens my koest der wol yn brûke. Ik kin dat, dat soart telefoangesprekjes. Wat is der mei dyn kiel? Ik ha my mei de longen út liif songen. Sis, hoe komsto eins oan dy sound fan dy? Sound? Ja, wêr't elkenien it oer hat. Sa fêst as in hûs en sa skerp as in mes. Geen idee, dat wit ik net. Sa ûntstûn, tink ik. Oh. Dit is myn frou Vivian. En ús dochter Rosanna. Ach, sjoch no, wat leaf. We krije no in twadde. Lokwinske. Ik ha ek in dochter, ûngefear deselde leeftiid. Carlien hjit se. Tafallich. Toen ik noch by de luchtmacht siet, seach ik altyd nei foto's fan dy yn de blêden. Oké. Nee, net sa. Ik fyn gewoan datst in hiele moaie stim hast. Dat hè. Dankewol. Ja, myn broer Jack en ik dy hearden it leafst dy allinnich sjongen. No, dan binne dyn broer Jack en do de iennigen. Hoe sa? No, sa'n goeie sjongeres bin ik no ek wer net. Ik bedoel, ik stean der wol en ik ha pit en ik jou my altyd hielendal. Mar myn sus Anita is in folle bettere sjongeres. Wa seit dat? Elts en ien. Myn heit, myn mem. Dêrom hingje ik mar wat de grapjas út. Hè, dan makket my dochs noch in bytsje spesjaal. Neffens my hawwe âlders it net altyd by it rjochte ein. Hoe lang bist noch op toernee? Noch in pear wiken, we binne krekt begûn. En do? En foar my sit it der hast wer op. Dus. Moatst mar tsjin dyn broer sizze, as hy syn radio oanset, dan sjong ik foar him. Wat fynt hy moai om te hearren? Dat is wol leaf fan him, mar hy libbet net mear. Oh, nim my net kwea ôf. Hiest in goede bân mei him? Ik hie it net. Ja, Jack en ik, wy wienen twa hannen op ien búk. Ik ha al hiel lang net oer him sprutsen. Ja, ik bin der op in gegeven momint mar mei opholden, want ik tocht dat minsken der wurch fan wurde soenen. Bist sels ek wurch, hè? Behoarlik. It wurdt wol better, hear. Echt wier. Ja, ik kin it witte. Ik gean al efkes mei, hè. Hey, jonges. Mei in kertier giet de bus, hear. Meitsje jim klear. We moatte wer fierder. 6 foot 6, he stood on the ground. He weighed 235 pounds, but I saw that giant of a man brought down to his knees by love. He was the kind of a man that would gamble on luck, look you in the eye and never back up. But I saw him crying like a little whipped pup because of love. You can't see it with your eyes, hold it in your hand, but like the wind that covers our land, struck enough to rule the heart of any man. Leist no wol wer te sliepen? Mien datst my helpe soest mei it útpakken fan al dy doazen. Moarn bist wer fuort, stean ik der wer hielendal allinnich foar. Ja. Ik soe it fijn fine datst wat mear tiid foar my en ús famke hast ast thús bist. Wat no as ik Sam ris freegje om de toer te fersetten? Ik fyn it hearlik om neist dy wekker te wurden. By Rosanna thús te wêzen. Stean yn de gang noch wol fiif postsekken. Fol mei brieven en foto's. Fan frouwen, famkes. Se stjoere brieven nei dy, foto's fan harren sels yn badpak. Der sitte sels foto's by fan famkes dy ha hielendal neat oan. Sadatst dernei sjen kinst foar ast dy ferfele soest. Do moatst dy brieven net lêze. It is ien grut gekkehûs. Lêsten wiene we op toer. Der kaam in bus fol mei froulju oan. En dy bus dy stong net iens stil. Oh, de froulju sprongen der al út. Rjocht op ús ôf. Jerry Lee, dy fiispeuk derachteroan, dy siet der allinnich mar oan. Viv? Johnny, ik wol it net oer de toer ha. We ha it hartstikke drok. Der moat noch superfolle gebeure. Ik wol it net oer de toer ha. Dêr begongst der sels oer. Ja, mar ik heb in goeie regel. Asto thús bist, dan prate we allinnich mar oer de deiske dingen. Gewoan oer it normale leven. Ja. Nee, Viv. Ik wol gjin regels. Myn hiele libben hinget al oan elkoar fan regels. Sa let dêr wêze, sa let dêr wêze. Ik ha dy dyn hús jûn, dyn auto. Wat wolst noch mear fan my? Ik wol dy, Johnny, dy! En alles watsto my tasein hast. Wat as ik dy dat net jaan kin, Viv? Wat as ik dy dat net jaan kin? Ik bin wurch, Viv. Ik kin it net mear. Yn wat foar gat binne we hjir eins? Tyler, we binne útnûge yn de George Jones Show. Oh, en wêr kwamen we ek alwer wei? Nim der noch ien. Ut Austin, dêr ha je my oppikt. Sis John, Johnny, hasto de nije hitlist al sjoen? Nee. Dy nije nûmer, Cry Cry Cry, is binnenkommen op nûmer 14. Net te leauwen. Lokwinske. Danke. Bist ek in lekker ding, hè? Ja, wis. Nim der noch ien. Echt wier, June? Ik bin fereale op dy. Kom hjir, lekker ding! Elke kear as ik dy sjoch, dan slacht myn hart as in lammesturtsje. Hey, we moatte sa op, hear. Set wat del. Oké. Oh, dy. Hast in hiele biblioteek by dy. Ja. Ik woe dy de nije hitlist even sjen litte. Sjoch, hjir is er. Ik ha it ûnderstrepe. Nûmer 14. Net te leauwen. Geweldich, hè? Myn eigen plaat. Oh, en ik hie. Even sjen. Dit boek. It is in tige goed boek. Ik ha him krekt út. Dêr meist him wol hâlde. Onverwoestbaar ideaal? Ja, hy is echt tige goed. Hâld him mar. Nee, dat hoecht echt net. Oh, mar dat, dat doch ik mei alle boeken dy't ik útlêzen ha. Dat skeelt wer uh, gewicht yn dy hurdkoffer. Hè? Dus. Danke. Asje. John, ik, ik, ik ha krekt in ferskriklike skieding efter de rêch. En elkenien wiist my al mei de finger nei. En it giet my fansels neat oan, mar neffens my hasto in tige goed en moai gesin. It spyt my. It gie gewoan. kin der net oan dwaan. It gie gewoan. Do bist altyd yn it swart omdatst neat oars hast en hast dyn sound krigen omdatst net better koest. En do tutest my omdat it gewoan gie. John, do moatst ergens ferantwurdlikheid foar nimme. Gadverdamme. Oh, idioat. Gadverdamme. Ah. Ja. Gadverdamme. Nou, ik moest even bij Elvis bij, hè, met zijn vieze, gore, ranzige praatjes. Hey, Maar, hey, helemaal, hè. Gadverdamme. Hé, hey, hoe is het met die? Wurch. Wurch? Nou, daar ha ik wol wat foar. Wat is dit? Nou, ik wit eigentlik net wat it is hjir, mar ast der ien fan nimst, dan kinst nei Jacksonville hinne en werom en hast noch steeds puf om lol te meitsjen. Hjir, Elvis nimt se ek. Ah, doe, nou, doe mar, jonge. Ja. Nim se mar gerêst, joh. Dan hâlde we it allegear even in bytsje yn de string, hè? Ja. Hey, jonges, it feestje giet los! Je mutte hast! Myn namme is Johnny Cash. Well, I took my Ruby drinking on the outskirts of town. Got the high heels on, road started down. Put a quarter in the jukebox, give a little beat. Body start watching all the rhythm in her feet. She's my rock and roll Ruby, rock and roll, rock and roll Ruby, rock and roll. When Ruby started rocking, boy, it satisfies my soul. Well, Ruby started rocking about 1 o'clock. Then she started rocking, she just can't stop. She rocked on the tables, rolled on the floor. Everybody yells, Ruby, rock some more. Rock and roll, Ruby, rock and roll, rock and roll, Ruby, rock and roll. When Ruby started rocking, boy, it satisfies my soul. Well, it's right about 4, and I thought she would stop. She looked at me, and she looked to the clock. Said, wait a minute, Daddy, no get sore. All I wanna do is rock a little bit more. Rock and roll, Ruby, rock and roll, rock and roll, Ruby, rock and roll. When Ruby started rocking, boy, it satisfies my soul. Ladies and gentlemen, Mr. Johnny Cash! Tige tank. Goeie, hè? Do bist June Carter, is dat sa? Oh, Lloyd, moatst ris sjen wa't we dêr ha. June Carter. Goeie. Och, hearke. June Carter. Ja. Wy binne Lloyd en Betsy Purvis, dear. Oangenaam. Wy jûn ek nei it konsert ta. Ach, wat leuk. No, as je graach wat hearre wolle, gewoan gilje, hè? Yn echt is se noch folle grizer. No, tige tank. Witsto, dyn heit en mem, hè, dat binne goede kristenen yn 'e minne wrâld. Wat aardich. Ik sil harren sizze dat jo dat sein ha. Dat se noch mei dy omgean wolle. Hoe bedoele jo? No, nei dat gedoch mei Carl Smith. Skiede is duvelsk, trouwe doch je foar it libben. It spyt my dat ik jo sa teleursteld ha. Kom, Lloyd. Wêr silsto mei dy hengel hinne? Ja. Ja? Giet it wol goed? Oh, der is neat. Kom op, kinst my alles fertelle? Ik bin te fertrouwen. Der wie krekt in stel dy't it duvelsk fûnen dat ik skieden bin. En dat ha se my efkes dúdlik makke. Wat gemien. No, ik soe deroan wend wêze moatte, toch? Dat moatst net sizze. Minsken dy ha altyd mar in miening oer dy en oer my. Mar se leauwe alles mar wat der op telefyzje en yn de blêden stiet. Hé, mar it is ien grutte yllúzje. Wy binne net sa. Sjoch dêr! Ik tink net dat wy jûn nei dat konsert gean, Lloyd. Oh nee? Lloyd? Lloyd! Hé, no wit ik noch steeds net wêr'tst mei dizze hengel hinne silst. No, om my te ûntspannen gean ik graach efkes te fiskjen. Ik soe net witte hoe't dat moat mei sa'n lúks ding. Ik wol it dy wol leare. Oké. Giest mei? Is goed. Oké. Well, since my baby left me, well, I found a new place to dwell. Well, it's down at the end of Lonely Street, that heartbreak hotel. Woo! So lonely, baby. Well, I'm so lonely. I'll be so lonely you could die. All the thoughts always crowded. Thank you. Thank you. And special thank to the ladies. And now, spesjaal foar jim, the man in black. Hjir is hy, Mister Johnny Cash! Goeiejûn allemaal. Myn namme is Johnny Cash. Wat soene jimme derfan fine dat de jonges in kear wat oars dogge? Hè? Litte we June Carter der ris even by helje. Kom op, litte we har roppe. Hey. June, June. Ik kom echt net, hear. Ik wist hier op bleate fuotten. It publyk sit der by, mei datsto op bleate fuotten bist, June. No. Kom op, doch it foar Elvis. Hy sei datsto niks kinst, sûnder dat it yn de agenda stiet. June, June. No. June, June. Ladies and gentlemen, June Carter. Oké, ik sjong mei dy, mar dan moatst my wol loslitte. Goeie dames en heren. It spyt my dat ik hjir op bleate fuotten stean, mar no John, do hast my hjir no. Sille we no wat dwaan? Litte we Time's a Wasting dwaan. Nee, dy nije hit, Big River, dat is in goed nûmer. Sille we dy dwaan? Big River is gjin duet, June. We dogge Time's a Wasting. Dy gean ik echt net dwaan. Dy ha ik mei myn eks opnommen, dat kin ik net meitsje. Dat heart net sa, John. In goede manier om je skieding te ferwurkjen. And I got arms. And I got arms. Let's get together and use those arms. Let's go. Time's a wasting. And I got lips. And I got lips. Let's get together and use those lips. Let's go. Time's a wasting. The cake's no good if you don't mix the batter and bake it. And love just a bubble if you don't take the trouble to make it. So if you're free to go with me, I'll take it quicker than a 1, 2, 3. Let's go. Time's a wasting. June! Wat ha ik ferkeard dien, June? Gean by my wei, ik wol it der net oer ha. Ik gean it earder fuort asto my fertelst wat ik ferkeard dien ha, June. Gean asjebleaft fuort, John. Fertel it my, June. Dan gean ik sels wol fuort. Hjir, Ronnie. Proost, jonge. I got arms. Let's get together and use those. Take all time. I got it. I got it. Let's get together and use those. Take all time. Hey! Hey, June! Fierder alles goed, Johnny? Mei dy? Je bist seker net op bêd west? Middei om twa oere moatte we spylje, hè? Ja, mar we binne oan it rep, rep, repetearjen. Twa oere? Ik... June. Kom. Kom der oars even by sitten, je. Hey. Hjoed net, Jerry Lee. Ah, wêrom net? In spultsjebrekker. Omdat jim dronken binne, dêrom! Even ietsje op en ietsje dronken. Middei nei de show gean ik nei hûs. Ik bin net fan plan om jim rotsoai op te rêden. Oh nee? Oh nee? Oh nee? Nee, dêr hast allinne mar foar. Dan hast noch ergens in frou. Witst dat noch wol? Oeh, wat Frou. En wat no? As dat no net sa is, June. June. Der stean my wat te folle fraachtekens achter, Johnny. Der stiet mar ien achter. Iets, ietsje mar! Sa praatsto net tsjin my, Johnny Cash! Hasto my heard? Sa praatsto net tsjin my! We surrender! We surrender! It giet hjir net oer in toer, June. En it giet om in sân. Dêr giet it hjir net om. Nee! Nee! June. En weer. Wat is hjir oan de hân? Hoi, Wie oan it repetearjen. Dat ja. Oan it repetearjen? Ik tocht dat jim fan drinken net hoege te repetearjen. Dat is wol dúdlik. Kalefaterje jim op! Ferklaaie! Bak koffie. Koffie? Om twa oere binne jim hjir wer. Yes, sir! Topfit! Twa oere! Topfit! Begrepen? Begrepen. Skoft. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I keep the ends out for the tie that binds. Because you're mine, I walk the line. I find it very, very easy to be true. I find myself alone when each day is through. Yes, I'll admit that I'm a fool for you. Because you're mine, I walk the line. As sure as night is dark and day is light, I find you on my mind both day and night. And happiness I've known prove that it's right. Because you're mine, I walk the line. You've got a way to keep me on your side. You give me cause for love that I cannot hide. For you, I know I'd even try to turn the tide. Because you're mine, I walk the line. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I keep the ends out for the tie that binds. Because you're mine, I walk the line. Because you're mine, I walk the line. Because you're mine, I walk the line. Because you're mine. I walk the line. Johnny. Wat is dit? Dit is de brief dy't ik foar Bob Dylan skreaun yn it fleantúch. Dy wie ik al kwyt. Brief? Ja. Do hast op in kotsekje skreaun. Nou en? Falt der wat te laitsjen? Wat fynt heit derfan? Fan wat? Fan it hûs. Do hast in moai grut hûs, Johnny. Danke. Net sa grut as it hûs fan Jack Bennings. Bist dêr west dan? Ha ik op de telefyzje sjoen. Wat bin ik blij dat jim hjir binne. Hè, gesellich sa mei syn allen. En foaral heit. Wat bin ik blij dat heit der is. Mar ien is hjir net. Jack is hjir net. Wêr wiesto? Dat seidesto tsjin my. Wêr wiesto? Jack's klean fol mei bloed oer de flier. En wêr wiesto? Dat sei heit. No? Wêr wiesto dan? Wêr wie heit? Ik bin al jierren fan 'e drank ôf, jonkje. Sit it eins by dy? Dy pillen, dy slikst ek altyd noch? Kin dy dea wurde. Kin ik in auto-ûngemak krije? Net sa brutaal, jonkje, hè? Ik hie gjin talint. Ik moast it dwaan mei de dingen dy't ik hie. Kinsto dat ek sizze, mister pillenslikkende rockstjer? Ray. Bemuoi dy der efkes net mei. Wat hast no eins? Wat hasto no? Do hast hielendal neat. In grut hûs, so what? Bist altyd ûnderweis, sjochst bern en frou amper. Moatst pillen slikke om dysels wat op 'e fuotten te hâlden. Do hast neat. En do bist ek neat. Net dwaan, heit. Sis Fif, witst ast jûn meigiest? No, omdatst it sa leaf fregest. Moat jim dwaan, even gesellich in jûntsje fuort. Dêr knappe jim fan op. Moat jim dwaan. Hé, Ray, wy nimme de famkes wol even mei, hè? Leuk, nei de Music Awards. No, meitsje dy klear, ik wol sa dy kant op. Mar leave skat, moatsto earst net even wat iten ha? Ik yt dêr wol, der is genôch te krijen. Your brown eyes weigh heavy from the burdens of the world. Like what you gonna do about the young boys and the girls? People are blind and they don't understand. But I think you can help them, you're a good man. Jesus heard the moan and the cry and the prayer of a good man. Jesus feel the pain and the hurt and the need of a good man. You're a good man, reach for the stars. I'm praying for your wisdom like I'm praying for your war. Jesus gave you consolation, Jesus gave you inspiration, Jesus saved this nation, maybe. You're worried about pollution, about the poison in the streams, about that cruel Asian war or a young man's broken dreams. Love thy neighbor as thyself and reach for Jesus' hands. You can give them courage, you're a good man. Jesus heard the moan and the cry and the prayer of a good man. Jesus feel the pain and the hurt and the need of a good man. You're a good man, reach for the stars. I'm praying for your wisdom like I'm praying for the war. Jesus gave you consolation, Jesus gave you inspiration, Jesus saved this nation. Vivian. Alles goed? Ja, danke. Moai sa. Ik lês yn de blêden datst fertroud bist. Ja, dat kloppet. Oh, lokwinske. Tankewol. Leaf fan dy. De hoefolste is dit? De twadde? De tredde? Ja, ik bin de tel hast kwyt. Johnny, doch my dit net oan. Gean sitten. June, ik moat mei dy prate. Normaal, John. Gean sitten. June! June! Ik wol net mei dy prate, John. Do sjochst der wier net goed út, John. Do sjochst der oars fantastysk út. Wêr is dyn frachtweinsjauffeur? It is in stockcarrider. En do silst it miskien moai fine om te hearren, mar it giet net goed tusken ús. No, bist no bliid? Nee, hielendal net. Eins wol in bytsje. Kom op, June, ik mis ús. Dat ik hearre sjonge. Kom op. It slagget my net mear, John. Ik ha twa lytse famkes thús dy't ik net samar twa wiken efterlitte kin. Wat no ast foar my komst wurkjen? Ien wike yn 'e moanne. Hé, en as dy famkes siik binne, dan betelje ik dy gewoan troch, meist do nei hús. Wat seist derfan, June? Do hast sa'n moaie stim. Kom op, ik mis ús. It tegearre sjongen. Oké. Oké. Ja, goeiejûn dames en hearen. Gean der mar efkes lekker foar sitten of lizze, wat je wolle. Want hjir is de iennige echte Mister Johnny Cash. Goeiejûn allegear. We got married in a fever, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the I'm going to Jackson. I'm gonna mess around. Yes, I'm going to Jackson. Look how Jackson town. Well, go out and down to Jackson. Go ahead and wreck your health. Go play your hand, you big talking man. Make a big fool of yourself. Yeah, go to Jackson. Go comb your hair. Honey, I'm gonna snowball Jackson. See if I care. And I breeze in your red city. People gonna stoop and bow. All their women gonna make me teach it, but they don't know how. I'm going to Jackson. And losing my coat. Yes, I'm going. June. June, ik wol jou in pear foarstelle. Oh. Sjoch. Dit, dit is myn mem en, en myn heit. Wat bysûnder dat ik jo no einliks moetsje mei. Ik ha sa bot oer je heard. Myn namme is June Carter. Miss Carter. Oangenaam. Oangenaam. Dit binne myn beide famkes. Dy hast ek net earder moete, toch? Nee. Sjoch no toch, dyselde jurkjes. En ik seach ek sa'n moai strikje. Bliuw by myn famkes út de buert. Vivian. Ik groetsje allinnich efkes. Do hast my wol heard, toch? Ja. Vivian. Nee, it is wol goed. Ja. John, kom, gean wer nei hûs. Ik wol hjir even bliuwe. Ik wol noch mei minsken prate, minsken moetsje. John, ik wol datst mei ús mei nei hûs giest. Heit, wolsto Vivian en de famkes thús bringe? Bêst. It spyt my fan de reaksje fan Viv. Oh, dat hindert echt neat. Ik begryp it wol. It giet net sa goed tusken ús. Der is eins neat mear. Mar it optreden, dat gong wol goed, toch? Ja. Ja, neffens my wie der in goede sfear yn de seal. Dat tocht ik ek. Dat is in moai stik. Kom op, June. Do wolst dit toch ek? Dit is net ferkeard, June. Dit is net ferkeard. Ja, goeiejûn dames en heren. Johnny Cash is oan it kommen. It duorret noch in hiel lyts momintsje. Wy kinne ûndertusken wat foar jim sjonge. Wat wolle jim hearre? Ja, ik wit dat we op Johnny Cash wachtsje, mar hy hat noch hiel efkes de tiid nedich om te kommen. Dus wy kinne noch wat foar. Johnny! Johnny! It hat efkes duorre, mar hjir is de ienige echte Mister Johnny Cash! June Carter, ladies and gentlemen. Isn't that a skat? All right. I've got stripes. On a Monday, I was arrested. Uh-huh. On a Tuesday, they locked me in a jail. Poor boy. On a Wednesday, my trial was tested. On a Thursday, they said guilty, and the judge got I got got chains, chains around my feet. I got stripes, stripes around my shoulders. The chains them, chains them, have dragged me down. Oh, man, my mama come to see me. On a Tuesday, got me with a fight. On a Wednesday, my trial was spilling off the door. While for a while, I got stripes, Stripes around my shoulder. I got chains, chains around my feet. I got stripes, stripes around my shoulder. John! Bel je dokter! John, jee, der bist gleonhyt en do trillest oer de hiele lea. Ik ben wel volle hitere dik op je leg, June. John, dêr moatst hjirby. Kom. Ja. Kom maar. Voorzichtig. Gean mar moai op bêd. Kom mar. Oh. Lit him syn roes mar útsliepe. June. Ik hâld fan dy. Sis datst ek fan my hâldst, June. Nee, John, ik hâld net fan dy. Dat liichst! Nee. June! Nee. Dat liichst! Nee. Wêr binne myn pillen? Wêr binne myn pillen, June? Dy ha ik trochspield. Dy ha ik fan dokter op resept. June, wêr binne se? Ik ha se nedich. June! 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 De duvel hat my de ferkearde soan ôfpakt. It is de duvel syn skuld. De duvel hat my de ferkearde soan ôfpakt. It is de duvel syn skuld. De duvel hat my de ferkearde soan ôfpakt. De It is de duvel syn skuld. De duvel hat my de ferkearde soan ôfpakt. De ingel. Samuel. Mem tinkt dat hy sliept. Wachtsje hjir mar even, mem sjocht even goed. John. John. June? John wekker wurde. Oh, dat is it. Ja. Wat is der oan 'e hân? Net. Der is neat oan 'e hân. Wit June dat har nije flamme drugsferslaafd is? Dy pil dy ha ik op resept. Net tsjin my lige, John. Skoalle Hâld toch op. Dus al dy oaren lige. De bandleden, de manager. Do bist krekt wer delfallen op it podium. Jou my dy foto wer werom, Viv. Bedoelst dizze? Jou my dy foto wer werom, Viv. Ik sei, jou my dy foto wer werom! sjen. Hey John. De tour is cancelled. Kinst nei hûs gean mei Vivian? Hûs? Ik ha gjin hûs mear. Ik ha gjin sin mear. En dan wol ik ek gjin tour mear. Life sucks! Sterkte John. Giet dy goed. What a long time forgotten, our dreams just fell by the way. And the good life he promised ain't what she's living today. But she never complains of the bad times or bad things he's done, Lord. She just talks about the good times they've had and all the good times to come. She's a good-hearted woman in love with a good timing man. She loves him in spite of his ways that she can't stand. Tour fan Johnny Cash is cancelled. Ja, se ha wol tûzen pillen yn syn gitaar fûn. Hy is gewoan hartstikke ferslaafd. Dêrom is hy natuerlik ek oppakt. Sa smokkelt hy dy pillen de grins oer. Ferslaafd en skieden fan Vivian lês ik hjir ek. Plus hy wennet no by Waylon Jennings yn 'e hûs. Waylon Jennings? Waylon Jennings. Erch, hè? Hey. Hat June noch belle? Nee, man. Kom, ik ha har al tûzen kear probearre te beljen, mar se nimt de telefoan net op. Kom, dat kin ik allegear net. Dy telefoan is ôfsletten. Hoe sei ik, had ik dochs in sjek jûn? Ja. Dêr koe ik niks mei. Hé mefrou. Ik probearje myn freondin te beljen, mar myn telefoan is ôfsletten. En myn auto is stik, dy soe ik graach reparearje wolle. Oh, it spyt my sa, menear Cash. Jo witte wa't ik bin? Fansels wit ik wa't jo binne. I hear the train a coming. I'm stuck in Folsom Prison. No, fersilverje dizze sjek dan, mefrou. Kom op. Dat giet net samar mei sokke sjeks. It giet hjir om in grut bedrach. No, dan kin ik him ek wol troch de midden skurre. Hm? As ik der toch niks oan haw. Hjir, hop. Net dwaan, menear Cash, net dwaan! Goeiedei, mefrou. She's a good-hearted woman in love with a good-timing man. And she loves him in spite of his wicked ways that she don't understand. Hey Carlien. Hoi Johnny. Mem, mem, Johnny Cash is hjir. Wat seist, Lieuwe? Johnny Cash is hjir. Miskien wolsto earst dyn keamer efkes oprêde. Wolst dat foar mem dwaan? Ja. Tankewol, Lieuwe. Hey June. Ik probearje dy te beljen, mar ik tink dat wat, wat mis is mei myn telefoan. Moatst no ris sjen hoe'tst derby rinst. Hasto dysels de lêste tiid yn 'e spegel sjoen? Hoe kinst no earst sjonge ast net iens prate kinst? Ik ha strottelûntstekking, June. John, alsjeblieft. Witst al wol? Strottelûntstekking. June. Trou mei my, June. John. Kom op! Gean alsjeblieft stean, do bist gewoan begrutlik. Doe dan, baby. Wêr is myn freon? Is er high? Ynkognito? Of gewoan fuort? Ik fyn dizze nije cash mar neat. Ik bin net ynkognito. Ik bin gewoan hjirre. Sjoch, hjirre, hjir bin ik. It is wol goed mei dy. Wêr is dyn auto? Dy stiet by de garaazje. Do bist hielendal rinnende fanút Nashville? Ik probearje wat oan myn kondysje te dwaan. Is, is goed foar myn spiritualiteit, June. Ik doch de June Carter's leafdesmars. John, ferknal no alsjeblieft net wer in toer. Dat kin ik my echt net permitteare. June, wat is no in toer yn ferhâlding tot leafde? Leafde, John? Lear alsjeblieft earst fan dysels te hâlden. Oké. Mar dan moatsto my wer werombelje, June. Beloofst my dat? June. It is goed, Johnny. Ik wol dy nea wer sjen. It is samar klear. Kin it mear. It is samar klear. It is goed, Johnny. Ik wol dy nea wer sjen. Wit June dat har nije plan drugferslaafd is? June? June? John? Hey. Hoi. Wat docht it my goed datst dysels wer bist. Kin ik fierder noch wat foar dy dwaan? Bliuw by my. Oké. Do bist in ingel. Nee, dat bin ik net. Do bist by my bleaun. Wylst ik allinne mar ferdriet dien ha. Ik hie in freon dy't myn help nedich hie. Do bist myn freon, John. Ik ha safolle ferskriklike dingen dien en sein. In pear wol, ja. Dat kloppet. Myn heit hie gelyk. Ik hie yn 'e seage falle moatten. Net Jack. Jack, dy wie sa goed, June. Wat haw ik no dien? Ik mar sear, ferdriet. Jack. Ik bin neat, June. Dat wolst nea wer sizze, John. Do hast in goed hert. God jout dy in twadde kâns. Gryp dyn kâns, John. Ik bin neat. Wêrom net yn de Tropicana? Of yn de Opry? Nee, dêr kinne we net wer rinne. Dêr hat er de boel koart en lyts slein. Ja, as er dat yn de Folsom Prison docht, dan hâlde se him dêr. Sjoch Sam, de muzykbrânsj hat net stilsitten, hè, wylst Johnny hielendal fan de wrâld wie. Dylan spilet elektrysk, The Byrds, Beatles, eltsenien no. Mar Johnny Cash wol in live-album opnimme mei itselde âlde repertoire. Yn de finzenis, mei al dy swiere jonges. En dan dy swarte klean. Dêr om depressyf fan te wurden. Ik krekt te gean nei in begravenis. Miskien is dat ek wol sa. Syn fans binne kristenen, tsjerkegongers. En dy wolle net dat hy sjongt foar moordeners en ferkrêfters, omdat sy harren better fiele moatte. As se der sa oer tinke, binne it ek gjin echte kristenen. Ik fyn it bêst dat hy in live-album opnimt, mar net yn de finzenis. Op 13 januari stiet Johnny Cash yn Folsom Prison. En dêr wurdt in opname makke. En as jimme it neat fine, smyt je it mar fuort. Goeie. Myn namme is Johnny Cash. Early one morning while making the round, I took a shot of cocaine and I shot my woman down. I ran right home and I went to bed. I stuck that loving 44 beneath my head. Got up next morning and I grabbed that gun. Took a shot of cocaine and away I run. Made a good run, but I run too slow. They overtook me down in Juarez, Mexico. Laid in the hot joints, taking the pill. He walked the Chevy from Jericho Hill. He said, Willie Lee, your name is not Jack Brown. You're the dirty hack that shot your woman down. Yes, oh yes, my name is Willie Lee. caucus in the county jail. Bêste minsken, mei ik in hiel grut applaus foar de Tennessee Four. En dan noch wat. Ik ha June Carter ten houlik frege. En se sei ja. Got up the next morning about 9:30. I spied the sheriff coming down the line. Oh, he coughed as he cleared his throat. Come on, you dirty hack, into the district court. Into the courtroom my trial began, where I was held by 12 honest men. Just before the jury started out, I saw that little judge come and still look about. In about 5 minutes in walked a man, holding the verdict in his right hand. The verdict read in the first degree. I hollered, Lordy, Lordy, have mercy on me. The judge, he smiled as he picked up his pen. 99 years in the Folsom pen. 99 years underneath that ground. I can't forget the day I shut that bad bitch down. Come on, come on and listen on to me. Lay off that whiskey and let that cocaine be. Wat wer in geweldige jûn mei de fjirde útfiering alwer fan Walk the Line. Wat in folle seal wer, wat in leuk publyk en wat in ferskriklike geweldige groep spilers hawwe wy hjir. Geweldich. En de lokaasje. It is eigenlik yn sa'n skuorre. Wy krije dat. No, wy hawwe it foar mekoar krigen. Arjen en Janneke, Ludie en Petra, hiel hertlik bedankt foar jim enoarme ûntfangst hjir. Dankjewol. Dan ha ik hjir noch in hiel rychje nammen stean. En as je alle kear applaudissearje, dan sitte we hjir moarn noch. Dus ik nim se op en dêrnei in grut applaus foar iderien. De bouploech, Eldert, Erwin, Robert, Fernand en Jan Germ. De Benta Brothers en Son, Team Rijn, Sieger en Johan. It ljochtplan, jim sjogge dêr by de hoareka it ljocht, je sjogge it hjir, dat hat Chris Hakken ûntwikkele. Ljocht en gelûd, Jeroen van Kasteren syn bedriuw mei achter de knoppen Rutger en Jetske. De soundscapes en muzyk, Omar Bakker. En dan de kleding, Geertsje en Ricky. Allemaal hiel hertlik applaus. En dan moatte je dêr noch in hiel moai stik fan meitsje. En dêr ha je in hiele goede regisseur foar nedich. En dy hawwe wy. Grita Visser! Kom nei foaren. En dan soe jim de kamera's wol sjoen hawwe. No, op Nij Feriene dy hat ek in enoarm profesjoneel kamerateam. Mick en Nicole, dy hawwe it hjir jûn opnommen. En de minsken dy't der net by koene wêze, want dy binne der in hiel soad, dy kinne it letter op Nij Feriene, op ús site, kinne se it wer weromfine en dan kinne je it noch in kear sjen. Dus even sjen, wy hawwe de ferlotting. Ik hoopje dat jim allegear lotsjes kocht hawwe. Sa net, kinne je aanst ek noch keapje. Dy is jûn net mear, oars duorret it te lang. 24 maart, dan hawwe we hjir oprúmdei en dan hawwe we ek de ferlotting. Dan kinne je online wol sjen wat wy wûn hawwe. It binne yn ieder gefal prizen fanôf 50 euro. En dy prizen dy hawwe we kocht by ús sponsors. Jim hawwe ik hoop ik sjoen op op it skerm dat der ús sponsors op stean. Binne hiel belangryk foar ús ferieniging. En sa is it in win-win situaasje fan beide kanten. EHBO der bovenyn. Ik bedank Lucie en Gerda. De parkearders dy't jim allemaal delsetten hawwe, ek bedankt. En de auto dy't bûten stiet is beskikber steld troch Klaas Jissink. No, dan ha ik in hiel ferhaal hân en jim tinke, it is de lêste ôfrûn. Dat is it ek noch net. Want de band, dy hat sein, witst wat, wy spylje om dik healoere nei. Dus we sette hjir aanst de staattafels del en dan meitsje it hjir allemaal hiel gesellich. Dus gean net nei hús. Foar de minsken dy't nei hús gean wolle, bedankt dat jim der wienen en foar de oare minsken allemaal in hiele gesellige jûn. Dankjewol.